Ja, ja. Góðan daginn. Ég verð nú bara að segja það að hérna ég get ekki orðið lengur orðabundist með það hverslags veðrátta þetta hérna. Núna spáin klukkan 6 eftir klukkutíma þá hljóðar hún upp á ég man ekki hvað marga metra 15 metra á sekundu af suðaustri og það sem að gera þetta svolítið sérstakt það að við erum að horfa í þá nöturlegu staðreynd að það er júní. Það er júní, skal ég segja ykkur. Og eins og við sjáum að það er, þetta er vægasagt ógeðslegt veður. Og þetta sumar búið að vera svona, en eins og ég segi þá ekkert gaman að þessu, það hundleiðilegt að mynda svona úti. Ég segi nú bara eins og sundfuglinn sagði forðum, ég bara hreinlega vogaði mér ekki út í þetta veður. En það er nú kannski ekki það sem að hérna setur mest strik í reikningin heldur er að sú blákalda staðreynd, sú blákalda og einfaldlega nöturlega staðreynd að ef að ég voga mér með vélina út þá verður hún eins og gegndrepa. Hún verður það hreinlega bara á hérna nokkrum bara mínútum. Það þarf ekki nema 2-3 mínútur til. Nú, þið sjáuð það nú bara einfaldlega, þannig að þetta hvíta hús og akkvart núna það sem að bílarnir eru að keyra framhjá að gatan, hún speglast í allri bleitunni og þetta er ekki fögur sjón, sko þetta hefur og getur átt, sinn þátt ef ekki andran þátt í því að fólk bara hreinlega það fyllir þunglindi og það er ekki til að bæta gráu ofan á svart hvað það snertir ef að fólk fer að leggjast hér í þunglindi nógu slæmt er það í kjölfar hrunsins en þessi veðurátta hún er, jújú, margir segir þetta er fínt fyrir gróðurinn en fyrir mánu rót en döðróta, sko ég man ekki hvað er búin að vera margir millimetrar hérna meðal úrkoma núna í júní síðastliðnum þannig að ég ætla ekki að fara út í þá sálma en ég ætla nú ekki að fara æsum upp yfir þessu en það þarf enginn að heilvita maður að segja mér það að gróðurinn þurfi allt þetta feikilega regnmagn. Ég held að sé nú öfugt bara, því það er allt hreinlega komið að flót. En hérna, ég ætla ekki að hafa þetta lengra og eins og ég segi, þetta tekið hérna inni út gluggan og eins og við sjáum að þá er þetta ekki falleg sjón. Þetta er hreint út sagt hryllingur. En hérna, ég læt þetta duga núna og vona að það fari að verða almennilegt. Já, við byggum bara heilsa sinni. Já, verið bless.